Saya mewakili dari Mas Andika Denatur. Ingat, Mas Andika Denatur. Ini nomor kontak WhatsApp-nya ya. Silakan Anda bisa catat. Kemudian mengenai detail produk dan juga selengkapnya penyakit, berikut uraian selengkapnya. Terima kasih. Saya tidak menjamin kesembuhan Anda ya. Jadi ini adalah paket untuk penyakit sifilis, raja singa, luka lecet di kelamin ya dari Denatur Indonesia. Obatnya sudah ada izin resmi dari BPOM, Dinas Kesehatan, dan hal kapsulnya dari MUI. Silakan kontak sudah ada di awal video ini ya. Jadi silakan Anda bisa catat, kemudian bisa hubungi kontak tersebut. Ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien secara bersamaan, sehingga kontak saya bagi ke orang yang mengunggah konten video saya. Denatur sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada, dan juga Shopee ya. Nama tokonya adalah Mas Agil. Bisa catat Mas Agil. Kemudian untuk mencegah penipuan, mohon kontak hanya di area video ini ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penjelasan selengkapnya mengenai penyakit sifilis atau disebut juga dengan nama penyakit raja singa ya. Sifilis sendiri merupakan penyakit IMS, sama seperti halnya herpes ya, atau mungkin juga penyakit gonor, atau mungkin juga penyakit kondiloma acuminata atau kutil kelamin. Nah, penyebabnya adalah dari bakteri Treponema pallidum sebagai penyebab ya penyakit tersebut muncul. IMS sendiri yaitu berarti infeksi menular seksual, yang berarti faktor utama penularan adalah dari hubungan seksual ya. Faktor penularan utama. Kemudian faktor lainnya yang mungkin juga bisa dari fasilitas umum yang digunakan, misalnya dari WC atau toilet yang kurang terawat ya. Kemudian sudah terinfeksi oleh bakteri Treponema pallidum ini ya, sehingga itu akan menyebabkan resiko tertularnya penyakit sifilis atau raja singa ya. Meskipun itu kecil ya kemungkinannya untuk terjadi penularan dari fasilitas umum, tapi bukan berarti Anda akan terhindar, karena bisa saja ketika Anda mengalami kondisi tubuh yang menurun, capek, yang misalnya sedang dalam perjalanan jauh atau mungkin selesai kerja ya sehingga itu akan mempengaruhi kondisi sistem imun menurun, yang kemudian itu akan mempermudah virus atau bakteri dari sifilis ini lebih mudah masuk, sehingga itu akan terjadi penularan pada Anda ya, penyakit sifilis atau raja singa. Karena banyak mereka tidak mengalami gejala apapun pada bagian kemaluannya, namun ketika cek darah atau cek urin ternyata tertular penyakit sifilis. Nah, biasanya mereka tidak melakukan hubungan intim namun tertular dari faktor tersebut. Ya, ciri-ciri sifilis sendiri biasanya untuk gejala awalnya itu akan terlihat berlendir pada bagian kemaluan ya, kemudian dirasa gatal seperti ada gigitan serangga. Kemudian tahap ini akan menjadi tahap lanjut ya, yang kemudian jika tidak disembuhkan maka akan muncul luka-luka lecet, benjolan mirip seperti jerawat, kemudian ada kalanya lebih besar seperti bisul, tesi ya, artinya benjolan tersebut mirip seperti bisul, yang kemudian ini akan bertambah parah jika memang gejala tersebut tidak dilakukan pengobatan, maka akan muncul borok ya, atau luka yang lebih lebar begitu. Nah, itu adalah ciri-ciri sifilis ya. Kemudian dari Denatur sendiri sudah pengobatan herbalnya, jadi silahkan jika memang Anda berkenan. Rekomendasi utama dari saya lagi-lagi bahwa penanganan medis diperlukan ya. Silakan bisa berkonsultasi terhadap medis atau mungkin dokter untuk mengetahui lebih lanjut mengenai penyakit ya. Saya kira itu saja, semoga informasi ini membantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.